عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Ӏайшата дуьйцу, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «من نذر أن يطيع الله فليطعه». Цхьаммо чӀагӀо йинехь я дуй биънехь, АллахӀан ша мутӀахь хир ма ву аьлла, и цунна мутӀахь хуьлийла боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه». Нагахь санна ша АллахӀан Ӏеса вер ма ву аьлла цо чӀагӀо йинехь я дуй биънехь, цо дуй биънера аьлла Ӏеса ма волийла иза боху АллахӀан. Кхуза лууш дерг хӀун ду? Масалан, стаго дуй биъна я чӀагӀо йина, ша сагӀа доккхур ма ду ша аьлла, я ша марха лоцур ма ду ша аьлла, я ша хьаьж дийр ду, я Ӏумрат дийр ма ду ша аьлла, я кхидолу милла долу Ӏибадат дийр ма ду ша аьлла, цо чӀагӀо йинехь я дуй биънехь, цунна хӀинццалц важиб хилла а дацара иза, и дан, масалан, сагӀа даккха. Нагахь санна цо и дуй баар бахьана долуш важиб хилла дӀахӀоьттина цунна иза дан. Цунна тӀехь ду и дан. Иштта боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша чӀагӀо йинехь цхьаъ дийр ду аьлла, я дуй биънехь, цо и дойла боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цо ца дойахь, каффарат дала дезаш ду цо цунах. Важа аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна ша Ӏеса вер ма ву АллахӀан аьлла, цо чӀагӀо йина, Ӏеса ма волийла иза боху. Масалан, ша къаркъа мар ма ду аьлла, дуй биъна цо, я чӀагӀо йина цо, я хӀума лачкъор ю ша, я бобере даьхни дуур ду ша аьлла. И милла долу АллахӀан Ӏеса волуш хӀума дийр ма ду ша аьлла. Ша чӀагӀо йинехь, ша чӀагӀо йинера аьлла ма дойла цо и боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша дуй биънера аьлла, и хӀума ма дойла цо боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.